Haini hai jotono no lamsogo. Tini haini haini nailaifinai belai khe nangmani setting rok. Omo khe chwng photo rok, video rok buino phunuk muchungya wnglaha hinkhe bui mobile nalaha hinkhe photo rok, video rok check khai naio. Hinkhe bono chwng buino phunukni muchungya. Bono kaisa chini jotono no tongo privacy photo ba video. Bono phunukya, buino phunukya hinkhe bono huiwi tongmao. Hinkhe bono huiwani hinkhe kaisa setting ma khainai. Teibo tongo chwng WhatsApp rok, Facebook, jephano apps rokno bo lock khai tongma bui WhatsApp rok ni chat rok bui phone rok langkhe naibo. Hinkhe kaisa chini takbo diary hai se daily je chwng mani orthong tongo phone o, chwng tongmano search khai, tongmano nai, sebai message khai, sebai kok sa thongno. Hinkhe phone rok hwnkhe bui sio. Hinkhe bono chwng huiwi tongmo. Bono nailainai. Hinkhe bono naiwi hinkhe kaisa apps tongo. Google Play Store o thani, Play Store o thani. Aro swidi clock. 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 Le, apps ni bumung khe omo. Clock Bold App Lock. Omono swidi, eke phainai. Oro thani install khaidi bono. Install khaina di. Nai tongdi. 8.58 MB, kisisa MB bo. Belai khe secure apps. Omo mungsa wanajaknai kwrwi. Install wngkha nai tongdi. Tei install wngkha sani nirokno koijago. Tabuk je nai tongnai rok subscribe khaiya tongkhe subscribe khai rwdi tei bell icon no click khai rwdi. Ulo hwnkhe pogwi phano thangnai video paila hwnkhe. Haino tabuk no khai rwdi jotono no kobok bo narwkjago. Install wngbai chini ta open khaidi. Open khaila hwnkhe, oro let's start khaidi. Tabuk time set khaidi nwng, bwswk khainai. 10, oro 1:10 khe time set khai rwlaha. Omo khe kaisa password se. O kwcharni kiting khe tongde, o jaga o touch khai rwdi. Tei waisa khai phidi. Waini ma khainai. Omono ego twlangdi barana. 1:10 je nini muchungma jaga khaimo. Kwcharo sindi. O password. Allowed khaidi. Je permission samano. Or jaga kaisa security question tongo. Or jaga nwng nini password pok thang hwnkhe email o recover khaina mao. Oro nwng set bo khaina mao. Nwng nangya khe set khaiya khe finish khaidi, finish. Finish, oh, finish thangya. Hwnkhe or jaga kaisa security, kaisa question nwng je phano di. Je phano di. Oro tongmano nanai. Question je nini muchungma nadi. In what city where, oro phano nalaha. Or jaga o city ni bumung. Je phano security. Nwng swinai hinkhe, boni pore nwng tei alka tongma nanai. Or jaga toma toma tong naidi, question o child. First number na ang na, first number na sinai. First number ni khe tamo, what was your childhood nickname? Bono nala. Hwnkhe nini nickname tamo, ani bumung do, tak je phano ha. AJ. Ani bumung nickname khe AJ. Ang AJ rw ha. Oro email rwdi. Email. Nini email no rwdi, recover no hai confirm khaidi email. Finish khaidi tabuk. Nwng paina ha naidi. Tabuk nwng photo bo oro huiwi rwmao, video bo huiwi rwmao. Hwnkhe tak chwng kaisa example hai nainai photo no. Plus o sindi, plus icon o. Boni pore capture photo de, capture video de, other file de, other file. Oro je phone o tongmano chwng nalaisinai. Kisa video dwknai, pura sibani khe naiwi tonglaidi. Kisa video dwgwi phano manai. Hwnkhe omono pho photo no hachwng kaisa. Folder ni bumung swidi oro, 1, 2, 3 hinba folder ni bumung rwina ha. Ani folder ni bumung tamo 1, 2, 3 le, 1, 2, 3 ulai phaikha ta oro photo ang namani. Hwnkhe video no bwswk hakhe khaima o. O photo no tei bui nukliya. Oro nwng hakhe kaisa se o photo no nuksinai. Tei kebo nukliya photo no. Video wngbo hakhe no oro jaga khaina ma o. Oro jaga bo plus o thangdi, plus thangmani pore oro jaga nini tongo important video, tongo import video, import audio, import photo, other file, capture video, oro thungno nwng khaina ma o. Bono back khai thang hwnkhe tei nukliya. Hwnkhe nwng tabuk naisinai hwnkhe naidi oro, oro khe haikhe pai tonglai. O apps hwnkhe clock pai tong gori. Hwnkhe nwng bono naisinai photo naisinai khe oro sindi. Oro nini kwcharo sindi. Time nini password set khaidi nwng bwswk khai. 1:10 khe ang khaio. 1:10 kwcharni kitingo touch khai rwdi. Phaila naidi. Hwnkhe tei kaisa. Tei kaisa hwnkhe chwng WhatsApp rok, Facebook rok, chwng bui bai naijagoni kirila khe chat rok, message rok, bui porijagoni, bui bai porijagoni kirila hwnkhe, bui phone nala hwnkhe naitrwngo. Hwnkhe bono chwng lock khai rwma o. Bono lock khai rwma bono bo. Hwnkhe bono lock khai rwna khe bai khe khainai. Apps lock hinwi tongo, apps lock o thangdi. Or jaga on khaidi. Ok rwdi. Naidi. Tak tongmano khainai. Je nini muchungmano oro khairwma install device, install service, install service. Oro thangdi. Oro on khai rwdi. Install service no on khai rwdi. Allow khai rwdi. Allow wngkha. Back khai thangdi. Cross rwdi. Tabuk naidi phaila. Twmano nwng oro buini user khe. Twmano roi rwnai. Roi rwmo Telegram no ang rwnai. Wngmale. Lock wng baiha. Ta ang back khai thangnai. Back khai thangnai Telegram no tabuk ang open khaini nainai. Nai. Phaila chwng bwswk khe time set khai password. 1:10 na, hwnkhe 01, hwnkhe 1:10, 1, 0. Lai. Takhe khulok kha ta naidi. Takhe khulok laha. Bo hwnkhe password. Hwnkhe tei kaisa tongo. Tei kaisa. Haphidi. Kwcharo sindi. Nini password set khaidi. 1:10 na. 1:10. Hai kwcharo touch khai phidi. Hwnkhe tei kaisa khaimao. Tei kaisa hwnkhe nwng setting o thangdi. Setting thangmani pore oro swijak tongnai flip down lock. Bono on khaidi. Omono on khai, omono khai hwnkhe nwng tabuk Facebook bo nai tonglaha. Hwnkhe bui bai Facebook nai tong hinwi sijagoni kirila hwnkhe mobile no tola hai khe rwui hai khe tisa hwnkhe alka jagao soknai. Bono khe bai khe khainai, oro on khaidi, boni pore oro flip down action, oro sindi, oro jagao khaidi open other apps ba open website. Apps no pho khaimano, website no pho khaimano, hinkhe tamo khainai. Oro khe close khai rwmano bono. Close this app. Hinkhe ang khe naidi tabuk alka apps no open khai naidi. Tabuk Truecaller no ang select khai rw, Truecaller. Khe tabuk naidi. Ang nai tongo video. Hinkhe bui phaini ham borok tabuk. Omono ang nai tongo. Hinkhe hai khe khaiwi, hai khe tisa hinkhe lai naidi. Waisa magic, waisa magic, waisa bai video. Oro video nai tongna khe video ni je nwng select khaimani jaga thangnai. Hinkhe ang khe Truecaller khaima, Truecaller o phai hwnna di. Magic. Hai khe khai mao. Omo belai khe samung nangmani. Tei bo nirokno omo hai apps rok, setting rok kaham kaham phunuknai. Nangmani, nangmani. Bwskangni video o phai phinai. Tei nirok naising tongdi, tei subscribe khaiya tongkhe subscribe khaidi, tei bell icon no click khaidi. Hinkhe tei support bo khaidi. Nirok support khaikhe sani bwkha bachanai tei omo hai swrwngjaknai omo hai setting rok, apps rok, omo hai kaha kaha nangmani nangmani sai khwna rwmani bagwi ang bo bwkha bachanai. Tei share bo khaidi, comment khaidi, tei like bo khailaidi. Jotono no hambai, tini ni bagwi aswkno.